Helo, Al Parr dwi. Dwi'n comedian, dwi'n hilarious a dwi'n funny. Hwn ydy brawd bach fi, Gwion. Ie, yeah, fi di Gwion. Dwi'n uh, gweithio'n dros ffordd i yn Caernarfon. Uh, ti'n mynd actually cael dweud enw'r brands ar Hansh, sorry. Heddiw mae'r brodyr Parrington yn mynd i ceisio wneud tri coctel hydrefol mewn 3 munud, yn dilyn tutorials Esme Livingston, mixologist o Fangor sydd wedi teithio'r byd yn dysgu ei chrefft. Heddiw, da ni am creu tri gin cocktail, French 75, Bramble a Gin Martini. Os da chi eisiau cael go ar wneud y cocktails yma, mae'r ryseitiau ar y sgrin rwan, ond maen nhw hefyd yn disgrifiad y fideo. So, da ni am wneud tri cocktail. Mewn 3 munud. 3 munud! Reit, mae'r amser yn dechrau wan. Reit, so... Ww, ww, ti'n mynd, ww, syth fewn iddo fo. Reit. Dwi am gael y gin, y gin. I'r ddau, ie, ti'n gin, lemon a siwgr. Yeah. Os da chi'n licio gin ond ddim yn licio tonic, mae'r tri cocktail yma yn just y tonic i chi. Sorry. Gin dry, the mouth, the mouth. Dwi'n dweud faint o gin. Dwi'n faint o gin? Paid o wastio. Mae'r tri cocktail yma yn gofyn am dau mesur o gin yr un. Neu just sollt ar botal. O, oh, shit. O, oh, na, dwi'n gorfod ysgol yn dwi. Reit. Just ysgol. Ysgol ar beth? Reit. Gin. Dry the mouth. The mouth. The mouth. Pan ti'n ysgwyd cocktails, mae syniad rhoi rhew yn y can er mwyn cymysgu'r hylif y well ac oeri'r diod. Um, Roedd ti'n fewn i gwydr martini oer. Mae'n deud oer ond dwi'n deud i roi ice. Er mwyn oeri'r gwydr, mae'n syniad rhoi rhew ynddo fo tra ti'n oh, cymysgu'r diod. Yn hwnna, oh, yn hwnna, a wedyn yn oer. Gareth, zest lemon. Reit, da angen brysio. Zest lemon. Ah, lime di hwnna. Sa zest di? Mae hwnna'n zest, mae'n cool yn zest yma. Na, o. Oh, Hanner ffordd trwy'r sialens ac mae Gwion yn graff iawn wedi cymysgu'r gin siwgr a'r sudd lemon ar gyfer dau coctel o'r un pryd. Ar ôl i Al Parr mydlo'r lemon yn ddiangen, mae'r gin martini yn barod. Rwan i topio'r French 75 efo champagne neu Prosecco. O, siw i So ti'n gwneud y ddau arall? Uh, dwi yn gweithio ar y... Lle gyda... Lle dwi gyda crushed ice. Mae'n fach yn anti-climactic. Dwi'n crush ice. Ugh! Ti'n paru mae Prosecco yn? Yr un mawr. Ie. I gyd? Oes y garnish fi? Ie, mae ddim yn. O, ideal. Brilliant, da ni'n hamro fo. Diolch yn, cos dwi'n mynd llenwi top. Yn wahanol i peint mewn pub. Na roed mwy o fy mŵ. Does dim angen llenwi gwydr martini reit i'r top. Dwi'n meddwl, for variety sake, dwi'n rhoi lemon slice. Sut ti? Variety, spice life. Creme de mure. Um, creme de mure. Os da chi'n brin ar creme de mure adra, wneud unrhyw blackberry neu blackcurrant liqueur neu cordial. Siwgr. Pump eiliad ar ôl i addurno. Oh, that bad boy. Damn! Ie, yeah, ti'n gorffan? Ie, yeah, man. So, waw! Dwi'n gwybod ydych chi'n impressed. O, oh, diar. Likewch y fideo. Rhannwch y fideo. Subscribe. Subscribe. Gnewch, gnewch um, cocktails eich hun adra. A siopiwch yn... Siopiwch mewn arfarchnad lleol Cymraeg i supportio busnes lleol gan bobl lleol.